মোৰ দেউতাৰ নাম হ'ল শফিকুৰ ৰহমান। আমি ইয়াতে আমাৰ জনম। আমাৰ দেউতা 1960 ইয়াৰ্ছ পৰা এই ডিফু হৰিলাল বস্তি ইয়াতে জংঘল কাটি বসবাস কৰি আছিলে। আচ্ছা। আজি ইমান দিন হাতী বাঘ ওলোৱা জাগাত আমি ইয়াতে ডাঙৰ দীঘল হৈ স্কুল, মছজিদ, ধৰমনালা, high school, LP school, college আমি ইয়াতে পঢ়ি ইমান ডাঙৰ দীঘল হৈছোঁ। এতিয়া আমাৰ কোনো যোৱা জাগাও নাই, কোনোফালে যোৱা যাম বুলি মাটিও নাই আমাৰ। এটা কথা, আপোনালোকে যে 1960ৰ পৰা ইয়াত আছে বুলি কৈছে, ওচৰ পাজৰে মানুহ আছেনে নাই আপোনালোকে থকা সময়ত? আছে, আছে। কোন কোন আছে ওচৰ পাজৰে? ওচৰ পাজৰে খালি নেপালী কেইজনমান আছে। নেপালী কেইজনমান আছে। সিহঁতৰ পট্টা আছেনে নাই? সিহঁতৰ পট্টা আছে। নহ'লে আপোনালোকৰ কিয় পট্টা নাই? আমি পট্টা ওলাব পৰা নাই, সেই সময়ত আমাৰ খোৱা বোৱাৰো অসুবিধা নহয়, নহয়, যদিহে আপোনাৰ কাষত যদি নেপালী মানুহ সিহঁতে আছে, সিহঁতৰ অলৰেডি পট্টা আছে বুলি ক'লে, আপুনি নিজৰ মাটি বুলি উঠনিৰ পৰা কৈ আছে, তাৰপিছত যদি নিজৰ মাটি বুলি ক'লে আপোনালোকে কিয় পট্টা ওলোৱা নাই? ওলাব পৰা নাই, আমি অসুবিধা চলি আছিলে আমাৰো। ওলাব পৰা নাই নে মালিক থকাৰ কাৰণে আপোনালোকে ওলাব পৰা নাই? আমি টকা পইচাৰ কাৰণে ওলাব পৰা নাই। আৰু একটা কথা, আমি অফিচতো গৈছিলোঁ, নোযোৱা নহয়। ইংহি বোলা হৈ মাটিবুং চাইডত থাকে। তেওঁক আগৰ দিনত দেই, 1988ত 20 টকা, 30 টকা এনেকুৱা দিছিলোঁ পট্টাৰ কাৰণে। আচ্ছা। হ'ব, হ'ব, আমি কৰি দিম বুলি আজিলৈকে হোৱাই নাই আৰু তেখেতো ঢুকাই গ'ল। কিন্তু এটা কথা, যিটো বৰ্তমান আপোনালোকে যিটো মাটিত বসবাস কৰি আছে, সেই মালিকৰ এতিয়া বৰ্তমান পট্টা আছে। আপোনালোকক নাইনটিন কিমান আছিলে? 1993ৰ পৰা 1997লৈকে আপোনালোকক এটা লিজ হিচাপত দিছিলে। হা, এটা কথা, যদিহে আপোনালোকে যদি 1960ৰ পৰা যদি দখল কৰি আছে বুলি ক'লে, সিহঁতে কেনেকেনো আপোনাক লিগেল নটিচ পঠাব কোৰ্টৰ পৰা? আপুনি কওকচোন। নটিচ একো অহা নাই বাৰু, এইবিলাক পোৱাও নাই। যদি কাগজ, যদি নটিচ পঠোৱা কাগজ যদি আছে বুলি ক'লে, আহিছিলে? তেওঁ নিজে আহিছিলে, আহি ধমকি চমকি দিছে। কেতিয়া আহিছিলে? এই আহিছিলে তেওঁ 2006 মানত আহিছিলে। নহ'লে তেখেতৰ মাটি বুলিহে আহিছে। তেখেতৰ মাটি, তেখেতে মাজতে আমাক বহাই থৈ যে মনে মনে পাট্টা ওলালে, সেইটোতো আমি ক'ব নোৱাৰো না। নহয়, তেখেত এতিয়া আপুনি কৈ আছে তেখেতে মনে মনে বহাই থৈ দিছে বুলি কৈছে। পাট্টা ওলাই লৈছে যেতিয়া এখন তেখেতৰ মাটিয়ে বুজা যায়। নহয়, নহয়, আপুনি যে কৈ আছে তেখেতে মনে মনে আমাক বহাই থৈ দিছে বুলি কৈছে, এই মালিক হোৱাৰ কাৰণেহে আপোনাক বহাই থৈ দিছে। আপুনি কোৰ্টত কেছ কৰিব পাৰে যদি আৰামছে পাৰোঁ আমি। আপুনি কোৰ্টত কেছ কৰিব পাৰে, কিন্তু শুনক, এতিয়া আপুনি এতিয়ালৈকে আপুনি একো ইনিচিয়েটিভ লোৱা নাই আৰু আপোনাৰ হাতত একো তথ্য নাই বুলি কৈছে, আৰু যিটো তথ্য আছে এতিয়ালৈকে আপুনি গমেই নাপায়, সেইটো বিচাৰিব লাগে বুলি কৈছে, কিন্তু তেওঁলোকৰ হাততো সম্পূৰ্ণ তথ্য আছে। আছে, আছে। তেওঁলোকৰ থাকিব পাৰে। আৰু সেই তথ্য থকাৰ কাৰণেহে আপোনাক নটিচ পঠাইছে, নহয় জানো? নটিচ পঠোৱাৰ পাছত এবাৰ নহয়, দুবাৰ নহয়, তিনিবাৰ পঠোৱাৰ পাছতো আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা আঁতৰি যোৱা নাই। সেই বিষয়টো আপুনি কি ক'ব বিচাৰে কওকচোন? এতিয়া আমি যোৱাও জাগাও নাই, আমি ইয়াতেই থাকিম, ইয়াতেই মৰিম, ইয়াতেই যি হয় হ'ব আৰু। আনৰ মাটিনো কেনেকে আপুনি দখল কৰিব পাৰিব? আনৰ মাটি এতিয়া আমি ইমান বছৰ পৰা আছো যেতিয়া আমাকো কিবা এটা তেখেতে যদিহে লিজত আছে বুলি ক'লে 5 বছৰৰ কাৰণেহে লিজ লিখা আছে। যদি লিজৰ থকাৰ পাছতো আপোনালোকে বসবাস কৰি থাকিম বুলি ক'লেতো সেইটোতো যুক্তি নহয় ন? তেখেতে যে তলে তলে ওলাইছে এনেকুৱা আমিও নাজানো। তেখেত এটা কথা, আপুনি যে তলে তলে ওলাইছে বুলি কৈছে দেই, নিজৰ মাটিৰ কাৰণেহে তলে তলে হওক, ওপৰে ওপৰে হওক ওলাইছে, কিন্তু নিজৰ মাটি নহ'লে বুলি ক'লে আনৰ মাটি কেনেকে সিহঁতে ওলাব কওকচোন? আৰে, সেইটোতো তেখেতে কৰিছে যেনে, সেইকাৰণেতো হেৰি কৰিব পাইছে। এতিয়া আমি ইমান বছৰ পৰা আছো, কমচে কম আমাকোতো কিবা এটা ব্যৱস্থা তেওঁ দি পেলাই এটা কথা, আপুনি কৈছে উঠনি অলপ আগত কৈছে আপুনি চিতাবহীত নাম লিখা আছে বুলি কৈছে, কাৰ নাম লিখা আছে চিতাবহীত, আপোনাৰ নে আপোনাৰ দেউতাৰ? নহয়, দেউতাৰ নাম আছে নে নাই নাজানো, কিন্তু গামবুঢ়াক আমি খাজনা দিয়া ৰিচিপ্ট আছে। নহ'লে আপুনি কৈ আছে চিতাবহীত নাম লিখা আছে বুলি। আমি উঠাব গৈছিলো, ইংহি বোলা একজন দাদা আছিলে। তাকেতো, চিতাবহীত যে আপুনি উঠাব গৈছে বুলি কৈছে, আপোনাৰ নাম আছে নে দেউতাৰ নাম আছে? ময়ো সেই সময়ত অলপ সৰু, ইমানটো নাজানো আৰু। এইটো মুঠতে আপোনালোকৰ মাটি বুলি আপোনাৰ হাতত একো তথ্য নাই? এতিয়া তথ্য একো নাই, একো তথ্য নাই আমাৰ। Karbi slogan hai bro. Slogan ang ne. Karbi Club anu jok dei. Na Karbi Anglong along ke na hok na Karbi Anglong lake Karbi si cheraipo. Ahok lo. Tok ano. Rong rup ajo anta Karbi Anglong le lo ko-an abangke Karbi si cheraipo cheparisimpo. Ahok lo. Abangke party alam ta ave. Song alam ta Karbi Anglong le lote Karbi si cherai nangpo. Ahok lo, ahok lo. Si kachingri angthek lo. Ajo dingklui pen labangso Karbi Anglong longle phelang alam kejut un-e pleng un-e pen pini ladak chingrumpet pen song chepupe lapen khei chepupe pusi methang akhei aphan kachepethe pen ajoksi pini ladak Diphu ahithi along amat Teron hem alongle ajir dingklui pen keche kebe atum kevang pen alanglitum angthin kachepethe pen kedo bor-idet. Labangso alongle along ahemphu vek atum abang Teron hem atum abang puthot la longle phelang kachesong ajir dingklui pen PGR VGR kachesong, do-an thurpet pen kachesong atum aphan kanghon kangjinso pen ladak nanglitum ta kelak keleng doji kachingki kachethan avarsai do nangji pura alangtum sai hem aphan alangli ning keme pen kepipon alongle. Alongsi pini ladak sai hem kekimji aphan ladak vanglo, adim an vanglo, lasi kekimji aphan kadokave la adim nangpangthailo, lapen abhiti nangkecham ason vanglo. Lasi rat atum manghu nangne, kopi apotlo pute kisuman atum abangke nangtum jakong pen thurpak pusi matha tahai. Sitame ilitum chelang nangpo, ilitum aphan isi nangkethikpi do. Assam Land and Revenue and Regulation 1886. Lake ilitum aphan tribal belt and blocks. Lake ilitum aphan tokpidaklo, ethanpidaklo, labangso a-right si, laso a-right ateng pensi, kevangsi, keklem, lake aron ri penle kevang kali, lake rat atum chini nangji. Athe ladak ke jakong horang penle kevang kali. Ahemphu binong ta ilitum Karbi Teron hem alongle. Apotsi ako ladak non kevang atum aphan ta nanglitum rat atum matha nangne, manghu nangne, aron ateng pensi vang. Haladak kadokave ta langlote choklo, lapen council kethe keding dun ta chiniji. Assam Land Revenue and Regulation Act 1886 along lake non-tribal. Tribal areas along longle nangkachiraikomji, longle apatta, longle amen ahemphu kachikrong longji ajakong doma avema, haladak kadokave tame council atum ta chini, lapen ilitum solangdo Karbi atum ta chini. Lapusi neli ahin pen abangke thihek pen kepaklardun kangtung abangke pini ladak kevangpak pen, kevang nangkok pen labangso alongle phelang Karbi bang akhei along laso alongle phelang damjui pen puthot Karbi arideng chevangthu nangji pu pensi pini cherap chetu pensi vanglo. Lasi nelitum song, nelitum asong tame methang asong pu chipupe si Karbi pu amen pensi damlo lapen solangdo Karbi aphan ta pachini abangke pini laso kengkam kachiyor pen East West Karbi Anglong along, East West Karbi Anglong along je bang akhei kachirai thip, bang akhei mane ilitum Karbi alongle patta renglo renglo sitame bang akhei dothip, labangso akachesong abangke kadokave ta thurpak nangpo, lake pini ladak vangchom atum lapu kali. Karbi atum aning non ke aporlo, mete longle phelang kachiraikom aporlo. Lapusi kachiningri abangke do-an a-Karbi atum ta thurpet ning isi isi methang alongle phelang bang arideng kebe keche arideng pen chipajok nangpo. Kali le pute ilitum alongle masi virdetpo, akhei masi virdundetpo. Labangso alam thepi ke-en pensi ladak pini labangso along ta kevang, lake akaprek rat atum ta manghu nangne pu abangsi nelitum ahin pen matha. Lapen nelitum asong pen sitame je labangso alongle phelang bang akhei arideng pen kepejokji aphan ke arjapdun thippo pusi pini nanglitum angno sitame lapen kadokave angno sitame nelitum tame labangso rat aphan ning kepethedun alam the keningjedun kangtung abangke lahelo. Sitha, sitha. Ante, nanglitum pini ladak bang dobom ahem along nanglitum Karbi Club amen pen dak nujok nangkesong. Kopi ajok lo la klardak alam. To, chok. Jasemet labangso alongle ahemphu nelitum alo along theklong lapen approve kedotang la mek hini no hini pen theklong karjulong an abangke lake dak ke. Teron hem alongle lo, L Teron alongle lo. Pen L Teron laso alongle along kachedo longle athe abangke non la Rafiqur Rahman ko abangphu atum labangso alongle alongsi dothiplo. Lapen o Safiqur Rahman pu, je tha Safiqur Rahman pu alanglitum non ke abang avelo bon, aso pu asomar atum si non dolo dak. Lasi ningkan 1993 aningkan pensi list chetoklo, ningkan pho apharman. Labangke ningkan 1997 aningkan an abangke lake kejutlo. Laso aphi L Teron sangho atum alanglitum la non laso Safiqur Rahman atum aphan dak pen kethurji aphan alo pilo. Laso alo kipi batai kethom pechokdet aphi an tame alanglitum dak pen la Rahman asangho atum dak pen kethurji aphan abangke atum mathaletle. Lasi non jo, non ke 2025 aningkan an nangle-etlo, dak ke langdam-etlo pulo tangte ningkan 39 ke daksi cheraidetlo. Lasi non abangke dak Karbi a-club ahem nangkekim-idet athe abang lalo. Laso alongle kacheraiji aphan ke dak ke itum atovar ke chiri nangkok. Alongle ke Teron hem alongle ke. Lasi Teron asor abang aning keme pen abang pulo. Laso alongle nangtum jongsi dak ninghang pulo tangte Karbi Club ahem chokimra dak kadokave itum khei isi song dhorom party chipatin tipin pen dak itum chingki chethan achatai abang selam longkok itum chetokdetlo, lo chetok-etlo. Si non ke Karbi Club aphan ningkan hini apharman. Non la 2025 pen 27 an abangke dak Karbi Club ahem isi la ningkan hini apharman temporary use pusi pura, ningkan hini apharman dak itum chingki chethan asai ahem abang kimpo. Si pini pen dak nijok kesom chenglo. Nelitum ta monit aning do, dak bang ahem along phut pi vang vangdet, phut pen bang ta ning hanghe. Bang ta piso so doji, bang akhei kaprek pusi ta monit ke mati di. Itum ta laso aning thin kajinso kedo. Voiphit seta dak edon donji ajoine pini khei alongle, khei isi alongle kapangbopo along abangke itum lin nangkoklo. Kopu nara abangsi kajinso pathe nangji ma. Pulotangte pini ke khei aphan kachijinso si pathe nangkokpo. La doni don thom atum ke ba along kaprek ta alongle cheriam theklang. Ta Karbi Anglong ke ha nane Lanka Hojai bethi ba sadak ta Karbi Anglong sapso rayam chom nang un-edetpo ke la. Lasi Karbi Anglong arlo alongle abangke aron ri pen nangdo atum aphan abangke dak ke tereng nangkokpo. Lahelo nelitum ahin pen. Notice nangpalelo pusi pu labang ke, nanglitum court pensi notice nangpale ma? Mante dak la individual si la Teron hem asor atum notice nangpalelo? Oh, labang ke dak Teron hem asor si alo pilo he. Anke alanglitum amat ta dak alongle ahemphu lo pu kachipuji aphan alanglitum arideng along ta thang alongle apatta ta avelo, thang ta avelo. Amo kachingki ateng pulotangte nepo atum dak 1960 pensi kevang lapen nepo si dak habit pan pu. Lason ke neli ta komat ne alongle along dam ma ingram sumat pan dam khrai khrai mat neli longle lo pu ne chipunu dai neli ta. Lapen mo court along chingsailo pulotangte komatlo habit pan cheng ke pule kacharjui kali mati. Court ke haing ke kolo alo ke, kolo apatta ke, komat amen lo do lasi arjui ke. Si non netum ta arjulo, nangli habit kepanlo pu alam nangthandun pen ke lake nangli helo longle hemphu pu netum ke kroinun dak pulo ke. Longle alangli along alo masi avepin pulotangte kosonsi hemphu pu kroipo. Pini nanglitum labangso asai kedeng song pensi kedeng ma mante kopi? Kali pini ke dak ke song kalilo, dak jasemet KSA, KSIC atum ta dolo he, lapen kaprek kaprek asong ta dolang. Voiphit seta pini dak abangke khei isi apharman chesong nang Karbi pu aning pensi vanglo. Komane Teron tahai, komane Ingti tahai, komane Bey tahai. Tame dak abangke pini Karbi alongle ingbobedet nangji pusi pini dak kadokave ta kaprek kaprek amethang asong dhorom chibikok pensi dak ke isi kachesong chatai along vanglo lahelo. Ning ingsampiklo alam abang. List ke-en pen ningkan parjat sitame ningkan kedolonglok. Kopi koson pensi lapen ningkan kedolonglok labangso? Kedolonglok abangke jasemet ke ilitum chethan damlo pulotangte anuttin amat abangke longle laso longle pen thurnon damnon pu laso kachesongji aphan ajakong avedet tahai. Anuttin amat ke un-e mati di. Lasi komane abang chebhong chingchek ingtungte lam chepado lam ki chepado ingtungte pu atum ta doji. Lasi amat lam ingsamjin pen chupubom ta thurthedetlo. Amatsi alongle abang along abangke dolongbinlo. Lasi non neli puji pu abangke lason alongle kangbo atum dopikji, lasi komane patta che-odong pen alongle chedolongledet pusitame dak ilitum angbong pen mane aphan pachini asonte nelitum hadak ta kacherapdunji aphan abangke kengkam chejor longpo. Oh, pulang di. Amat de jasemet abangke nelitum abangke ha kecheng pen abangke Party song dhorom abang chiu pepinlo pensi halaso pensi KSA, KSYC non abang KATSSA ta dolo penang an ladak allies lapusonsi penang song hamphang ching tame song hamphang pu abang aber chibikok lapen aphrang, lapen aphrang abangke Karbi si aphrang lang pu bathe pensi PGR, VGR amam mada la-an ningkan isi kepleng pu non Thangthang niphai ingkoi lo pulote ningkan isi keplenglo. Lasi hala PGR, VGR pu amen si itum ki-ir chot jasemet pet ke lake longle alam ki lapen longle akachesong a-movement pusi itum taram bomlo. Lasi hala PGR, VGR kachesong abang non abang chunchelang. Karbi hai-et lo ma pu haihelang. Halason thot ke PGR, VGR jot kali komane jongjung alongle hem ta pini komane dak Teron hem alongle ason pini cherai bor-idet. Komane Kro hem alongle ason cherai bor-idet ason abang Karbi Anglong atok no dopik apotsi. Pini hala PGR, VGR kachesong halaso atomon kejap angbong sitame nelitum ke laso aphrang mana pachet taram pon bomlo. La komane jongjung ahem kacherai abangke haladak abangke jokphu nangpo, Karbi atum chelongrep nangpo, Karbi atum chelongvet nangpo. Lapen non asonson pini Teron hem asonson Karbi Anglong atok no penang an dolang haladak. Halaso adim along pini arni anta akehai Tuliram Ronghang kachari pon labangso Team Karbi Anglong non Karbi Anglong Autonomous Council aso government. Halaso ahin pen circle office pen non anta lapen council pen ta non anta thangnat ta lapuson kangsai pon ave. Non Phelangpi along ta dak Chandra Dera alongle ta do. Halai kaprek alam isi kakherak meme nai alam abangke hadak Phelangpi krongthom along. Non kedobom alangli board chairman, board chairman no, aphrang ke ex VDC chairman no, akehai Dhonsing Dera. Alangli non board chairman vek alongle anta Phelangpi along main market Tiniali along ta haladak Dera hem alongle vek anta non an Karbi Anglong Autonomous Council kachepong atum nelitum ingtangpiklo pu chibom ta non anta halaso alongle ta chepajok thekthelang. Lason thotsi penang an dak Dera hem alongle do. Lason thotsi komane Kro hem alongle do, komane bondhok pipo atangka abang chevoivedet. Komane ke alongle pota non dak Teron hem alongle kacherai asonsi ladak ta alongle alo ke epak ta ave tame dak ta han ningkan ko-an ne penang ladak cherai bor-idet. Lasi Karbi Anglong along atok ano lapuson longle kacherai dopik. Lasi halaso along jongsi komane abang pu do pulo tangte labangke nelitum nangpachininglo. Lapen anpar abang ta ethe abangke Karbi Anglong arat aphan kachiningri lapen kapachini kangtung abangke Karbi Anglong along longle ko-an ma kedo ke Karbi atum chelong nangpo. Longle ko-ansi kejokne abangke jok nangpo, lapen halaso along abangke nelitum det arpu kalilo, haladak abangke Karbi Anglong along anuttin Karbi pu atum an abangke chepharangnoi. Haladak konat ma nangcherapnoi abangke, hadak nelitum nangcherapdunpo. Komane arong along jongsi longle kacherai dokok pen nelitum damphrut klemphrutnoi. Haladak nelitum nangcherapdunpo. Komane alongle jongsi mane parok ne cherai bor-idet. Komane alongle jongsi parok atum han, parok atum cherai bor-idet pen haladak sai katiki tangho. Komane lason hem ri kachikim bor-i jongsi do pulo tangte nelitum han apar juje aphrang ma nanglitum le klem achoklo. Halaso along abangke alam karjulonglo pulo tangte nelitum dak angkangpi dak party song dhorom chiruve pin pen la PGR VGR kachesong hak kecheng pen non karjap thip kachesong songjapo songjapi do-an atum abangke halaso karjap along abangke nelitum vangpo. Lasi Karbi Anglong along abangke pini nelitum keklem ason thotsi rong rup atok ano kedo Karbi atum do-an nanglitum klemnoi, pangchengnoi. Halaso along abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum ta dak ta alanglitum ta nang-arjapdun nangkokji, law and order atum nang-arjap nangkokji, lapen circle office atum nang-arjap nangkok. Alanglitum si pulo ke nangte pini council kachari atum Karbi aise, Karbi si kehai ke. Pini circle office atum Karbi aise, Karbi si kehai ke pusi pubom. Lasi ahok hak pulo tangte longle konat an ma kejokne abangke labang jok nangpo, lapen anparta pini arni ason itum dak bang pen ujok sombor idet nai puke halake ahokpet ke akenangsot ave. Karbi Anglong Autonomous Council aro rim do-et. Ajakong law and order pen angtong do-et. Non son dak Sofikur Rahman atum ladak kacherai bor-idet pen Teron hem along ladak kevang nangkok abangke, labangke itum ka keklem ne akenang ave, ilitum asongja kachetoidun dolo, aron aring, aron ateng pen kangsai ne, kelang ne, kerai ne atum dolo pulote alanglitum si arpu do nanglo. Sitame non klem nangkok pu atum klem nangkok pulo chipupe. Halason thotsi pini Karbi Anglong Autonomous Council ardi pi nangpo, lapen Karbi Anglong atok ano kedo Karbi pu atum anke amek kave ano kave ano kangthong akeng atekok ari tekok atum Karbi pu atum an abangke anuttin rong rup atok ano dotung an abang ta non amek prang nangpo, nangbar nangpo, konat ma kejok hadak chepajok nangpo. Teron hem asor dak Sofikur Rahman atum aphan batai kethom sose notice pilo ta damdedet. Ta pini nanglitum ta bang lo jongsi damthuthedet pulo tangte non ta nanglitum kopi asai si dunji? Non jongsi damdedet pulo tangte pini komane a-Karbi alongle kapajok amen pen jongsi nelitum aphan hem kangsam nangkethap jelang thap nangpathap nang. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi chetherak thek pulo tangte. Jongsi komane Teron hem alongle, komane Kro hem alongle jongsi nelitum kapajok dam pen halaso alongle katharleledet pen jongsi itum komane hem phi nangkok pulo tangte lake nelitum aphan adai nangpigri. Lapen hala komane a-Karbi alongle jok nangji pu pen itum kasarlang isi angtong kachibi pen hem kachiphri abang klemdet pen itum hem kangsam nangthap pulo hala ta nangthap-oi. Tame nelitum abangke pini dak nujok som-elo, laso nujok somdet pen jongsi alanglitum ta nelitum non hem kekim kecheng punak. Laso apor angbong jongsi alanglitum ta dak pen thurthe barbe pulo tangte ilitum jongjong ahin pen tame hem kiphri abang ta klem nangkokpo. Lapen nelitum aphan jongsi hem paphri phelo pu jongsi matha pulote Karbi Anglong Autonomous Council atum hadak atoi eviction cell do, hadak department pen le hem pachiphi noi ladak. Jongsi alanglitum jongsi department pen hem pachiphiphe pulo tangte, labangke nelitum ahin pen phi nangkokpo. Labangke soluk sodak dokok tahai ji. Si pini lethot setame pini ilitum isong amen abang phit chibikok pen jasemet khei akesung pu along abangke Hipi mate Karbi pu pensi ilitum abangke kadokave pini labangso asai setame dengponlo. Kedeng nangkok athe abangke lalo pini ajak dingklui pen ladak Rafiqul Islam pu amonit abang Karbi alongle kacherai mate la list labangso apor jutkok aphi an tame kacherai bor-idet pen pu ave ave dak kedo aphuthak abangke ilitum.